Hayi bo love. Yo, ayimnyama guys. Ndifelwe yi-ring light anditshinxekanga. Yho, yintoni? So, ezithandwa zam before ndilale, ndicela ukuninika ii-tips. Mna sendikulo mkhakha weight loss journey. Umsebenzi umhle kakhulu, kuyazameka kakhulu. I think nje ngoJanuwari zobe zikhala kakhulu. Uyayibona? So ke zithandwa zam, mna ndancedwa yilaa group ekuthiwa nguBanting 70 Meal kuFacebook. Yandimotivate kakhulu laa group ngoba into eyenzekayo ngalaa group, into eyenzekayo bayasikhuthaza into yobana masitye sihluthe kuqala. Yitya uhluthe xa ngaba ukwidayethi. Yiyeke into yokubana ulambe. Akulanjwa kwidayethi, utya uhluthe. Bade bathi yongeza ukutya xa ngaba ungaziva uhluthi. Yayiva ke ngoku, yitya until you get full stomach. So ke ngoku utya ntoni ke ngoku? Make sure uba into oyityayo ine-protein, ne? I-protein yilena ekwenza uba uhlale uhluthi ngalo lonke ixesha. Then utya nantoni ke ngoku? Utya ii-veggies, ne? Utye nefruit, kodwa ifruit ungayityi kakhulu ngoba inemafutha ine-sweet eninzi, ne? Mkaba mna ke ngoba andingomntu wafruthi ke, andiyithandi, andiyityi. So umzekelo, wenza i-green salad yakho, wenza ibrokholi, wenze iipisi zenyama noba ziyi-2 kukuwe. Bayayikhuthaza kakhulu uba inyama yitye. Inenantsika, into eneprotein nje itye. Bacon, maqanda, yabona into nje, yonke into oyityayo. Ungalali nge-green salad kuphela because uzovuka ebusuku ngo-2 uyotya. Yabo, umzekelo ncedwe yiloo nto ke mna ke ndingumntu othanda ukutya kakhulu. Njengoba ndibhigi ndiyilaa nto benindibona ndiyayithanda into emnandi kuqala, ndiyakuthanda ukupheka. So ngoku ke into endiyenzayo, upheka kwam ke ngoku ndipheka ezi zinto zimnandi. Umzekelo, ezi zinto zedayethi. Umzekelo, yabona ngoku ndizenzele ipapa yebrokholi. Ibrokholi ndiyigreyitha, then ndenza ispinatshi, ndatsho ndenza ikhaphetshu ecaleni, tsho ndenza i-mince meat. I-mince meat yanam ndayifaka itshizi. Zininzi izinto ozityayo futhi into yomane uyikhumbule xa kwidayethi. Itshizi awuyityi le izizilaya, yabona lifakwe esonkeni, uyityi yona. Ezinye zonke iitshizi, umzekelo le ebhalwe plain, yabona itshizi le ifakwe i-green salad, uyayitya. Uphinde uyitye nale isistena ke ngoku enkulu, uyazitya ezo tshizi. So i-mince meat yam irayithi, ine-veg, ine-herbs, inenantsika. So khanike nizame izithandwa zam, kulula. Ivane xa utsho mna ndingumntu obendiqonda uba angeke ndiyikhone laa nto. Kulula, very easy. And inyanga yesibini lena ndizoqala inyanga yesithathu. So bye, love you ke zithandwa. Mwah.